i d-ittwalin si mkul amkan, azul d ameqqran fell-awen. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg yiwet temdint i ssnen merra, i ḥemmlen merra medden. Tamdint tis snat deg temɣer dagi deg Marikan. Tamdint-agi d tamdint n Los Angeles. Nerza-d ar da d iḥewwasen, diɣen ad nfares tagnit-agi i wakken ad nexdem yiwet n nnuba tamecṭuḥt ɣef temdint-agi akk d Leqbayel i yettidiren dagi. Bla leɛḍil, atta tvidyut-agi d yid-wen, sin imaren nemlal-d Muḥend, a ɣ-d-ifk kra imeslayen. Akka ihi, dima dagi di Los Angeles, nemlal-d yiwen uqbayli, Muḥend. Tanemmirt a Muḥend. Azul a Zzin, azul i yimsefliden i ɣ-d-ittwalin si yal tama, azul i TQ5 i ɣ-ifkan tagnit akked Zzin, i wakken i ad d-nawi awal d amecṭuḥ ɣef tudert, ɣef wayen yeɛnan tudert dagini i Los Angeles, spécialement Leqbayel, wid yellan dagi, yettidiren akk dagi. Akka, tanemmirt i Muḥend. Akka, kra imeslayen, menhu-t Muḥend? Muḥend Rusi d aqbayli. Am Leqbayel akk nniḍen i d-yusan si tmurt n Leqbayel, nekkini si tama n At Buɣni, taddart Urezqi Lbacir, connu pour, akked Ɛmer Umerɛi, les bandits d'honneur, donc taɣiwant Iɛekkuren, la wilaya de Tizi Ouzou. Ah, très bien. Donc, acḥal n yiseggasen mi yella dagi Muḥend, Los Angeles? Nekkini kecmeɣ-d ar tmurt-agi-ni deg useggas n 2011. Ttidireɣ, udreɣ dagini, ur ffiɣeɣ ara anda nniḍen. Ma nteddu, nettruḥ, nettuɣal-d, mi amḍiq-iw daymen dagi di Los Angeles. Safi asmi d-tusiḍ, terriḍ direct ar Los Angeles? Rriɣ-d ar dagini, Orange County, Los Angeles, mbeɛd nettɛic dagi, nettidir dagi, nxeddem dagi, neɣra ciṭuḥ dagi. Neqqim akken kati akked Leqbayel, kra n Leqbayel yellan dagi diɣen kati. Ah, très bien. Donc, amek almi d almi yiwen akkagi n Iɛekkuren i yellan yakan yesɛa akkagi tudert-is telha deg tmurt, amek almi d almi i d-yerra ar dagi ar Los Angeles, imi neẓra d akken Leqbayel ulac s waṭas, amek mačči ar iwanak nniḍen neɣ ar temdinin nniḍen dagi deg Marikan? Amek almi d almi i d-tella deg Los Angeles? Nekki, s tikkelt tamenzut neɣ si tazwara, asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi, axaṭer yella ufus, yella win i yi-d-yeṭṭfen afus akken ad d-aseɣ ɣer dagini. Daymi i d-usiɣ ɣer dagi. D'ailleurs, netta diɣen kati, tmurt-nneɣ, taddart-nneɣ, Iɛeẓẓugen, netta n Ccerfa d'origine, yeṭṭef-iyi-d afus i wakken nruḥ ad dagini. Sɛeddaɣ kra n wussan imenza ɣur-s, i wakken alammi d imi i d-rebbaɣ ciṭuḥ tferrawin, ffɣeɣ-d weḥd-i, xedmeɣ, commenciɣ xeddmeɣ lɛecc-iw, am akken ixeddem ufrux. Ilaq ad teḥṣum d akken la Californie, tamdint-is tameqqrant, d Los Angeles, tamdint tis snat d San Francisco, imi dinna, justement, deg San Francisco, llan Leqbayel s waṭas din, dagi deg LA ulac. Est-ce que ma tella ssebba neɣ kan akka, neɣ ma llan Leqbayel? Tura akken i k-d-iniɣ, ma tella ssebba neɣ ulac, ur zmireɣ ara ad k-tt-id-iniɣ kan akka, meɛna ɛla ḥsab tmuɣli d wayen i hedreɣ, d wayen i qeṣṣreɣ, d widak yettidiren di temnaḍt n San Francisco, c'est justement la communauté-agi Leqbayel i d-ijebden. Anda yella Uqbayli ad d-yawi gma-s. Ad d-yawi wayeḍ. Anda yella Uqbayli, ça veut dire ttruḥun ttemyejmaɛen dihin. Beɛd tettimɣur la communauté. Et surtout teẓriḍ am akken kati, i wakken ad d-taseḍ, laqen kra lekwaɣeḍ ara k-in-ceggɛen wid yettidiren dagini. U lketṛa, mi ara d-ruḥen i tmurt, mačči, tamurt n Lmarikan meqqret, c'est un continent. Ça veut dire, attan i l'Atlantique alamma le Pacifique. Donc, mačči d yiwet tmurt. Ma ulac anda tessneḍ, yettaɛer mliḥ, mliḥ i wakken kati ad d-tafeḍ abrid-ik, i wakken kati. Daymi leɛbad ttruḥun anda llan wiyiḍ, ttaken-asen-id afus. Ttaken-asen afud diɣen, kati, i wakken ad sṭalin, i wakken kati ad bedden ɣef ifadden-nsen, i lechuṛ kan imenza, ccher wis sin, neɣ wis tlata, ad yekkumasi ad yexdem, ad yekker, ad yaf iman-is. Tanemmirt. I tura, akken i d-nenna, ma llan akkagi kra n leqdicat, imi neẓra d akken San Francisco xeddmen akkagi kra n tmeɣriwin, cwiṭ usmekti, i dagi deg Los Angeles, yella kra kan, neɣ? Dagi, i wakken ad iliɣ yid-k kan, ad k-id-iniɣ tidet, waḥed 5 snin, 6 snin-agi ar deffir, deg useggas n 2015, 2016, lakin kati, nkumasi-d yiwen n leqdic, akkagi, nekk d rebɛa imeddukal-iw, d'ailleurs, ad sen-ssawaḍeɣ sslam syagini, aql-i wa, kul yiwen anda yella, wa i Calabasas, wa i Orange County, wa dagi akk Los Angeles. Dagini, les environs. Los Angeles, ça veut dire, ma d-nini Los Angeles, c'est à peu près, c'est 100 kilomètres carrés. C'est-à-dire la ville et sa banlieue. Et sa banlieue et tout. Donc, yella Ɛli, imi ssawaḍeɣ sslam, Karim Bekouch, Ɛli, ɛemmi-s, tella Siham aussi, c'est des anciens, sɛan akk qrib 20 sna dagini. Donc, nekk usiɣ-d akken d ajdid, neqqim nqeṣṣer akkagi, nger-d awal, ad nesmyager akk tiwaculin n Leqbayel yellan dagini, sur un rayon de 80, 100 kilomètres. D ayen i nexdem, d'ailleurs, on a célébré lweqt-nni, nhegga-d akkagi ciṭuḥ leqdic, tikkelt tamenzut nemlal-d waḥed setta, sebɛa twaculin, ça veut dire, ma aṭas nella i 20, i 25, nqeṣṣer akkagi, tella ciṭuḥ deg-s tasertit, yella yidles, yella umezruy, newwi-d awal ɣef yal lḥaǧa, yeɛni, iceɣben Leqbayel di tudert-nsen n kul ass, neɣ d wayen i d-iteddun ɣur-sen, i zdat, i kullec. Nejmeɛ-d akken kati, syin d asawen, nejmeɛ-d akka ciṭuḥ iṣurdiyen akk tqeddmeḍ, nemlal-d akkagi, nessemlal-d diɣen tiwaculin i tikkelt tis snat, en 2016, le 20 avril, deg yiwen akkagi umḍiq am wagi, lpark am wagi-nni, i Glendale, donc nejmeɛ-d aṭas n twaculin, tiwaculin-nni, llant même Leqbayel, Lmeɣrib, Lmerruk, llan kra Ilibiyen yid-neɣ. Donc, nemlal-d akk d Imaziɣen, akken ma nella. Yal yiwen ad d-iheggi ciṭuḥ nneɛma, ciṭuḥ lmelḥ ufus, tmurt-ines, neɣ s wansi tettwassen temnaḍt-ines. Cwiṭ deg wagla-s, aya. Wa d seksu, wa d tiɣrifin, wa ixdem-d tibuɛjajin, wa ixdem-d yal yiwen d acu. Wa newwi-t-id akken kati neqqim, am atmaten akk tqeddmeḍ, nqeṣṣer-d, wwiɣ-d ciṭuḥ awal akkagini ɣef wayen yeɛnan Mulud At Mɛemmer, amek i tkumasi, amennuɣ, di 80, amek i kumasi umennuɣ, amek mi t-ḥebsen, mi d-iruḥ ad yexdem yiwet la conférence ɣef wayen yeɛnan tafsut n 80. Inzan n Leqbayel, ayen yeɛnan akk la poésie ancienne de teqbaylit. Ḥkiɣ-asen-id akken, parce que llan leɛbad ur sɛin ara Ils ont pas l'information, ils ont pas accès à ces informations, bon, pour différentes raisons. Yella yiwen inuda, yella yiwen ur inuda ara, yella yiwen yesɛa lweqt, yella yiwen ur yesɛa lweqt, yella yiwen yelmed-d, yal yiwen d acu i s-tt-ikksen. Ya, yelmed-d, yal yiwen yesɛa ayen i t-yeǧǧan ur yeẓra, mi fkiɣ-asen-id akkagini, c'est des flashs, ça veut dire des dates, des raisons, akken txedmeḍ. Donc, ça a été vraiment tgerrez mliḥ, mliḥ, seg wass-nni nejmeɛ-d, nemlal-d akk dagi Los Angeles, yecba Rebbi, waḥed 70, 80 medden, gar twaculin aussi, ça veut dire tiwaculin s warraw-nsen, s igerdan, et tout, txeddmeḍ, nxeddem-d akka une organisation d tamecṭuḥt, i sin kan i ttusawent, umbeɛd leɛbad ttuɣalen ar ixeddimen, leɛbad ttruḥun ar imeḍqan nniḍen, ar temnaḍin nniḍen, et tout, mi tessawḍeḍ yiwen, wa yekkes-as-tt lweqt, wa yekkes-as-tt wayen nniḍen, wa ixeddem deg yiḍ, wa ixeddem deg uzal, wa ixeddem le week-end, ur yettɣimi ara, donc iwakken ad tessemlileḍ akk imdanen, d ayen yettɛaren ciṭuḥ, mačči d ayen isehlen. Mačči d lḥaǧa isehlen, yeɛni. Quand même, txedmem quand même ayen imi tzemrem. C'est un petit peu flash, umbeɛd llant akka temliliyin gar sin, tlata, rebɛa, xemsa, akka, iwakken ad qeṣṣren, d aya kan, mi iwakken ad tjemɛeḍ tiwaculin, d ayen yuɛren s waṭas dagini i temnaḍt-agi Los Angeles. Los Angeles, ok. I tura, yakan ad nkemmel f annect-agi, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ akkagi, nekkni akk i yettidiren dagi deg Marikan, imi d kečč d yiwen i yesɛan l'expérience, d yiwen i yesɛan dderya dagi, d acu-t akkagi, ma tella kra teɣra d-tegreḍ, i nekkni akk i yettidiren deg Marikan? Izerfan, tamusni, anadi, tmusni d leqwanin-ines, mxalafen izerfan-is, mxalafen ɣef tmura nniḍen, mačči ɣef izerfan n umdan, izerfan n umdan d yiwet. Mi i tmurt yettuqadren, xas llant leḥwayeǧ nniḍen i yezmer akka bnadem ad tent-iɣer diɣen, tga tent-isqerdec, axaṭer llant diɣen leḥwayeǧ ur nteddu ara, xas am akken i teẓriḍ. Xas akka d Marikan. Marikan tesɛa la plus vieille constitution, qui, ar wass n wass-a, tesɛa 245 n sna, ur tbeddel ara. Donc, tamurt-agi-ni tettuneḍḍem, tamurt-agi-ni tesɛa lsas, gan-as lsas wid i tt-id-ixelqen, rran-as leqwanen i wakken ad lḥun yes-sen alamma yal, yeɛni, amḍiq, yal bnadem, akken yebɣu yili ṣṣifa-ines, akken yebɣu yili timuɣliwin-ines di ddunit, neɣ akken yebɣu, yebɣa ad yili di ddunit, yettaf amḍiq di tmurt-agi-ni, ur yettili ara akk uɛekkur. Imi tenniḍ ihi, Muḥend, d acu-ten akkagi, d acu i nezmer ad nexdem nekkni akkagi, am les communautés nniḍen dagi deg Marikan? Dagini lsas, tmurt-agi-ni yettwebna ɣef l'esprit communautaire. Dagini, s'il y a pas une communauté, si on va pas essayer de construire notre communauté, i wakken ad nḥareb ɣef yidles-nneɣ, akken ad nḥareb ɣef lluɣa-nneɣ, ulac win ay tt-ixedmen. Même nekkni ad naf iman-nneɣ nefsi daxel lqaleb n tutlayin-nsen, daxel, tfehmeḍ, tamenzut, lḥaǧa tamenzut, ɛla kulli ḥal, tezmer ad tili teshel, axaṭer d imawlan. D nekkni i d imawlan, nesɛa dderya, ilaq tutlayt tamenzut d tutlayt-inek. D tamaziɣt, d taqbaylit. Xas akken i ɣ-tt-steɛlemen di tyemmatin-nneɣ kan, déjà, d ayen imi neqqar i langue maternelle, d ayen i kati i d-neṭṭeḍ nekkni ar yemmat-nneɣ, d lluɣa tamenzut s i d-nenṭeq, d lluɣa tamenzut s i d-nejbed deg yifi n yemmat-nneɣ. Tura nekkni diɣen ilaq ad tt-netransmiti kan akken, parce que mbeɛd lǧiha nniḍen, l'académie, le côté académique de la langue, neɣ lḥaǧa, llan imusnawen, llan wid, les spécialistes n tutlayt, llan wid ixeddmen i domaine-agi, zemren ad tt-arun, i wakken kati ad teqqim deg yidles, i wakken kati ad tt-id-nessufeɣ d'abord. Nekkni nezmer ad nexdem toujours le travail-nni, ad tt-netransmiti oralement, deg yiles ar yiles, deg yiles ar tmeẓẓuɣt, u ad tt-refden igerdan, mais ma akken bɣan ad tt-ɣren, ilaq ad tettwaru tutlayt-agi, axaṭer ayen yewten tameslayt n teqbaylit d tira. Akken i s-yeqqar Yidir. Win yebɣan ad yissin taqbaylit, ad yeḥfeḍ tira-s. Tira-s. Xaṭer mebla tira ur d-yettɣim wara. Ur d-yettɣim wara. D aya, daymi i ruḥent aṭas n tutlayin i ddunit, qqiment kan deg yiles, ar yiles. Donc, tagi, c'est la plus grande menace. Oh, la menace, elle est toujours là. Xaṭer ma d agla nekkni nruḥ-d ar dagini, ur tt-netransmiti ara déjà s yiles-nni kan, c'est la plus grande menace. Si on arrête, ça veut dire wid ara yettutlayen s tmeslayt-agi ad yettenqas, ad yettkemmic, wala ama d mi ad tebbeḍ nnger. Ih, akka d-kemmleɣ ɣef wawal-ik, mi ara teṭṭileḍ tura dagi, llan akkagi leǧnas tura i yessawḍen anida tutlayt-nsen tettili akkagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ, même d tunṣibt, d tutlayt tunṣibt, ma d-neddmeḍ l'exemple, l'espagnol, des fois le chinois, akkagi, neẓra d akken c'est par nom, c'est en lien avec le nombre, lɣaci, mais akka i d-tenniḍ, d tamurt izerfan. Donc, nezmer ad neqdec deg le sens-agi. Ar tmura-agi, du moins. Acu yemxalafen gar nekni d les communautés nniḍen, les communautés nniḍen, ils s'associent. Ddukklen. Ttemdakalen, ttaken afud i wayeḍ, wa deg ufus deg ufus, win yesɛan ttawil, ama yesɛa idrimen, ama yesɛa lweqt ad ixdem des conférences, ama yesɛa tamusni, neɣ ad tt-yesɣer, neɣ ad k-, nekni dagi ulac. Nekni axaṭer on n'a pas d'infrastructure i tmurt am tagi. I wakken i ad s-développiḍ tutlayt, i wakken i ad tesɣreḍ tutlayt, tlaq ciṭuḥ n tedrimt, ilaq, d tadrimt kan i ilaqen, axaṭer amḍiq anda aḥric ameqqran. Amenzu, win yesɛan isurdiyen, yezmer, maɛlic, il va investir di teqbaylit. Xaṭer ma investi, il va avoir un retour d'investissement à long terme, parce que tɣaḍ-it teqbaylit. Tɣaḍ-it, ya, ya. Mačči ad ruḥeɣ nekkini, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ anda ara d-tawiḍ lfayda, mačči i teqbaylit. Ma lbiznes, mačči d lbiznes. Taqbaylit ur tt-tesɛi ara d lbiznes. Ma terriḍ d lbiznes diɣen, tigi ur tt-txeddmeḍ ara akken ilaq. Ahi, d timerǧiwt ad tt-terẓeḍ. Efk-as azal-is, akken i kati d ṛṛuḥ-ik. Err-itt am ṛṛuḥ-ik. Ma iruḥ-ak tmeslayt-ik, icebba Rebbi ula d tirga ak-ɛerqent deg yiḍ mi ara targuḍ. Tfehmeḍ amek? Ma tesxerwiḍeḍ, mi ma d agla tessneḍ taqbaylit-ik, xersum ad tesleḍ yiwet targit, ad k-id-tuɣal yiwen wass, ad k-tessefreḥ. Tura, Muḥend, ma tesɛiḍ akkagi kra n wawal taggara, atni Leqbayel akka i d-ttwalin. Tanemmirt a Zzin ɣef tegnit-agi. Tegnit-agi-ni i ɣ-tefkiḍ, akkagi-ni ad d-nqeṣṣer akka ciṭuḥ, ad d-nesqerdec ciṭuḥ ayen akk nessen. Xas mačči yeɛni ur tt-yefki ara lweqt, mi kečč i tefkiḍ-aɣ-tt ass-agi, ṣaḥit i TQ5 i d-yessawaḍen, nɛerreḍ akken i d-yessawaḍen lexbar deg iɣriben anda ma llan, axaṭer ttnadin yal tiɣmar n ddunit. Ad d-iniɣ diɣen tigati, ur bɣiɣ ara ad sɣezfeɣ kter, ad ssiwḍeɣ sslam i wat taddart-iw, i yemma tamezut, Werdiya Taɛmart, d wayetma, d yessetma, d warrac n taddart-iw. Nekkini d taddart Urezqi Lbacir n At Buhuni, u ad ssiwḍeɣ akk sslam i taddart, i tmurt n Leqbayel, anda ma llan. Akk idurar, akk lexlawi, akk imeḍqan, anda ma llan, akk d Leqbayel di tmura tigraɣlanin, di tmura n berra anda ttilin, ar dagi awal-iw, ad nuɣal ar Zzin, ma yella wacu nniḍen i tebɣiḍ ad testeqsiḍ neɣ? Tura normalement akka i d-nenna Muḥend, d yiwen umdan i tettemyafiḍ ur yettfak ara wawal, meɛna akka, newweḍ-d ar taggara n nnuba-agi, yella-d yid-neɣ Muḥend dagi di Los Angeles, i d-isteṛḥben yes-neɣ, i tikkelt nniḍen ad s-nini tanemmirt tameqqrant, ahit ad d-nemlil diɣen deg teswiɛt nniḍen, neɣ ma yella kra i tzemreḍ ad d-ternuḍ. Yella kan yiwen wawal ad ssiwḍeɣ, donc, je veux, akken i ad fken ttesriḥ i imeḥbas n ṛṛay anda ma llan, ama di tmurt prisonniers d'opinion, n Lezzayer, leḥkem amesbaṭli i ten-yeṭṭfen mebla ma ɛeddan ula di teɣdemt, axaṭer ur sɛan ara tiɣdemt. Donc, ssarameɣ akken ad d-serrḥen akk i kra n wid yettwaṭṭfen, bla ma nɣan, bla ma ukren, bla ma ččan, bla ma rran, nɣan leɛbad. Akka. Donc, izerfan n wemdan d wayagi-nni. Ssarameɣ-asen akk i yiwen d mmi-s ɛemmi, Rabeḥ Karac, donc, yettwaṭṭfen di tmurt n Tamerrast. Ssarameɣ-asen akk ad d-ffɣen i imeḥbas n ṛṛay. D ayen i nessaram merra, nessaram d akken imeḥbas n ṛṛay merra ad d-ffɣen, ad d-uɣalen ar twaculin-nsen. Ihi akka, illa-d yid-neɣ Muḥend, ad s-nini tanemmirt i tikkelt nniḍen, si Los Angeles, TQ5 akked Zzin, tanemmirt-nwen ar tikkelt nniḍen.